Ya, tabi peninga. Au, selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke udah bisi disedia ke aku ba channel tu. Nyadi enda panjai tu engka pengabis tu laba aku cherita tu nyadi udah tu kitai nyu betukar ngiga cherita bukai ke dikenatai ke nukar tu lagi. Nyadi taja pia aku sigi tetap datai becherita merindang kita peninga ngambika kita enda leju enda badu duduk beruai ku dia ngambika kita semampai bisi belama semampai mayuh bebaik bala. Nya utai ke deka kami ke nyadi youtuber tu deh. Nadai utai bukai deka arap, ngarap ke kita bisi meda, bisi ninga dia. Nya meh utai ke deka arap kami. Kelimpah ari utai ke diberi kita baka ke kemari enggau sehari tu bisi dua iku ngenatai ke super thank ngagai aku iya nya. Ba cherita ngelambai tusun ketujuh. Pagi tadi bisi Ani Bailey ari Australia ito meri supporting 14 dolar 60 sen bisi meri iya. Nyadi pia mega uhh Henry Empangau kemari ba cherita punga tusun ke 48 bisi meli supporting 6 ringgit duit Malaysia iya tu ari Malaysia. Nyadi terima kasih mega. Nya meh utai ke diulih ke kami enti nadai kita kami ke nyadi youtuber tu nadai sapa sapa semua utai nya ari kita laban view pan ari kita. Nya nya utai ke diguna kami ke nyadi youtuber tu. Nyadi peninga au ngena pulai ngagai cherita ke deka dikenatai ka aku ngagai kita ke ngalih hari tu. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita gandai ba tusun ke 26 tauka tusun ke pengujung nyadi munyi ku aku cherita ke diberi orang tu jarang mah ke panjai ke diatu. Nyadi ba tusun ke 25 kemari cherita tu dileka ka aku nangka gandai enggau kuyung baru udah mulai kediri. Ari menua munsuh iya ke ngalir baya nya aki enggau ini gandai ke ulih alir sida nya kenu ko cherita. Nyadi endang sigi ketuai sida tu iya ke ngalir baya sigi tuai rumah munsang. Nyadi tuai rumah munsang tu empai ulih tadi laban ke rari. Tang kaban iya ke enggau iya dua iko Maga enggau Jilan udah mati. Laban Gandai enggau Kuyung tu kenu cherita. Nyadi seduai tu mujur meh orang ke ngesah sida kiya pan tu ba tu rumah musang nya kenu ku cherita. Mayuh meh udah mati laban baya ba tebing ai. Ukai semina sida. Tuai rumah munsang bala tuai rumah munsang nya aja. Tang tuai rumah munsang tu agi tu. Nya nama deh seduai ke pulai tadi kenu cherita gandai enggau kuyung nya ke pulai ngagai rumah sida empu mujur meh nya. Pala mayuh deh bai. Sida serumah enda nemu enda nemu penatai seduai nya kenu ku cherita. Datai seduai derumah ari nya jelan iya umbas iya. Dia meh seduai lalu. Ngengkah ke pala iya ke dengkah seduai ba belakang baya ngagai tebing pendai sida dia. Kenu ko nya. Nyadi amat mayuh amat nyau betemarung laban nya ukai ke dema. Enti dema enda seduai ngemai mayuh tu pelaba aku gandai engka ulih tang kuyung tu engka enda ulih iya. Taja pia udah bisi berinsul kering diatu. Kenu ko tang enda meh ngemai iya enti bejalai jauh tang tu enda debai enda dema deh semina dipangai ke ba belakang baya. Nyadi niki niki seduai ke rumah tadi orang rumah nya angka nya baru angkat kini. Orang lalu tekenyit meda penatai seduai. Nyadi disangka sida suba mati dua iko tu laban baya deh. Laban sida ke ari rumah lebuh maya kuyung enggau. Ganai. Ngumbai diri terjun ngagai perau sida ari rumah sigi meda nya baya. Tang sekali tu meda dua iku nya bisi datai nya baru sida nemu utai ke dipeda sida suba ukai baya amat perau. Silap mata sida kini tang utai nya endang sigi amat baya. Nya nama ne gaga amat sida iya meda. Dua iku nya ke bulih pala ngemayuh nya. Nyadi tu ukai kayau besai tu seduai tu bedua aja deh. Enda ngemai mayuh gandai maya nya. Das laban mimpi iya sigi dasuh ngemai siku aja kenu ko. Nyadi nama deh sida nyambut pala nyu rami semua. Nya meh kenu ko Tingang laban ukai ne iya dibai gandai dulu. Nesal tingang nya, iya ke ngumbai diri pedih perut nyu geta mit kemi ka tebira laban ke takut. Nesal amat nya laban tingang tu kebuah iya debai gandai dulu. Tingang tu kira kering agi iya ari sida kuyung nya dipeda deh tang maya nyu ngaga diri. Kuyung tu nyu tuai tu. Tang maya nya kenu ko cherita Kuyung da peda iya jauh regas ari iya penegal enggau pengering Kuyung jauh regas ari Tingang ya. Nya iya nesal kenu ko iya enti iya enggau suba karan iya ngering nya deh laban meda pala ke ulih seduai nya. Nyadi kenu ko kumbai iya tulung gandai kumbai gandai meri penegal pengering ngagai Kuyung tang ukai ukai gandai. Nya nama deh sida serumah chukup gaga gandai ni bekira. Orang ke munuh aki enggau ini iya kira iya udah tebalas meh nya. Iya nya maga enggau jilan mati laban iya. Tang ingat, tuai rumah Musang nya ketuai sida iya ke ngalih baya suba agi idup. Kenu ku cherita. Nyadi taja pan sida tu udah tebalas. Ganai enggau Kuyung tu udah tebalas ke pemati aki enggau ini iya. Orang bukai enda meh nemu aki enggau ini iya ke mati bekeni mati bekeni laban nadai nemu nya aki enggau ini baya ne nya. Ganai nya meh ke nemu. Kenu ku cherita sida iya dia kira baka ke enda nyamai ati belama laban kebuah bekenya. Orang ke ngalir baya nya endang sigi dipadah ke gandai sigi munsuh sida iya. Nyadi taja pan aki enggau ini iya udah mati laban nya enda puas orang nyin laban ukai semina nya aja ka dulih. Nya ke batang iya enti nya udah nadai kenu ko ka penda sida iya meh dikayau orang ila. Pia deh ko Ganai bejaku. Nya laban sida nemu Ganai nya ditulung baya. Ari nya sida tali ka ngalil baya nya. Nah. Au nya tuju udah baya nya mati nyamai enu sida ka ngayau pia. Pia deh ko. Tang utai ke nyadi agi bisi ga dua iko baya nulung Ganai ngalah ke rumah sida kin. Taja pen baya nya enda nyerang sida niki ke rumah dedai aja tang baya agi bisi dua iko. Enda sida nemu kumbai sida mayuh amat meh baya ke nulung gandai nya pia deh. Kenu ko ba cherita sida iya din nya. Nyadi gandai sigi nemu aki enggau ini sigi bisi dia suba udah mati. Nyadi nya apai enggau indai iya. Agi menyadi siko ke pulai suba leja deh. Agi bisi ba lubu ubung. Nyadi kenu ke cherita apai enggau indai gandai tu udah iya ke nulung gandai maya nya iya sigi pulai ke tasik baru laban din sigi menua iya amat amat utai ke jaga iya sigi ba tasik din. Nyadi ba lubu ubung iya nya enda sigi leja nyaga dia kenu ko tang leja nya. Jarang enda layan ke diatu deh. Nya. Nya nama deh kenu ku cherita gandai menyu berasai senang nadai orang nadai ngachau bentaja maki enggau ini udah nadai kenu ku apai enggau indai enta deh pan madah nembu nyepulai ke tasik laban utai nya udah tebalan. Nadai meh nya. Kira awak ke nya aja. Nyadi sida gandai nyu nadai kebur-kebur nadai kalat-kalat nadai ngira ka mindah ngayau agi laban nyu sunyi meh. Gandai tu kenu ku cherita laban utai ke patut dibalas iya udah tebalas deh enda nemu kini ke ngiga menua ke patut ka de dalah ke agi pia deh ku runding Gandai tu. Nyadi kenu ku cherita sida Gandai tu nyu nadai mindah umur Gandai penyumas iya kenu ku ka le lalu iya nyadi mayuh orang nyebut nya Bujang Sekerang enti ba kenya deh laun enda bebini. Laban ngasai kediri nyu nadai entu mindah agi, nya baru gandai ngerunding laban ke nadai orang enggau sebilik ngerunding ka bebini. Nyadi iya enta dek. selalu enda ngundang orang ba rumah bajut nya. Nyadi ingat kita, ba rumah bajut nya suba bisi dua iku indu dara dia. Lama meh nya enda belaki, kenu ko. Angka sigi ngindir-ngindir gandai. Tang meh maya nya gandai tu bangat nyu kelalu balat ne pengawa ngayau kin kitu. Enda tau ninga rita utai mimit lalu ka enggau orang bebalas kin kia laban ngasai kediri udah kering tegal rita iya pan. Oh nyadi kenu ku cherita laban iya ke lama nadai mindah sida serumah sida semenua iya ke selalu berundang enggau orang ke rumah bajut iya bisi betundi enggau indu nama Mayah ba rumah sida bajut dia kenu ko. Nyadi gandai tu sigi nadai. Nadai bebini tu suba deh. Ni enda. Iya nya sigi anak baya suba. Deh meda leja nya pulai kai pan udah ke mati. Mati laki iya ke nama Lambung suba. Iya kenu ku cherita nadai belaki agi lalu mulai ke lembu kai. Nadai kira nadai ngira idup ba dunya tu meh nya iya ke nadai pulai agi kenu ko. Angka ke penudi iya meh ke jadi enggau lambung nya suba uhh anak anak jala enggau jungkang suba. Nyadi kenu ko cherita uhh nyadi madik iya tu iya ke nama Gandai laban karung ke udah tunu iya begulai enggau kitai ba menua tu nyadi iya bebini kenu ko lama laban nadai minah lalu jadi enggau betundi enggau mayah lalu jadi enggau mayah nya suba. Nyadi pengidup iya ke begulai enggau siku nya nyu meruan nadai kiba kanan seduai iya bumai baka orang bukai pia mega enti ngasu buru. Enda nemu enda bulih sida iya begulai enggau gandai tu kenu ko. Nyadi enti babi rari kai sigi enda ibuh munuh gandai nya ulih babi nya tumbuh te bisi peda melepu mati babi enti terjun kai deh sigi ulih sida iya. Tang kenu ku cherita iya ke nulung gandai munuh babi nya enti babi rari kai enda nemu babi rusa nama iya nya menyadi iya suba iya ke nama Leja nya. Laban nya mega agi diau ba menua nya, apai enggau indai iya endang sigi udah rari ngagai menua tasik. Nyadi nya kebuah sida tu enti iya utai rari kai nadai ngenusah ati sida iya. Nyadi kediatu sida tu nadai ibuh ngayau mulau semua laban gandai nyu umbah iya umur nyu enggai ngereja utai nya agi. Nyadi pengidup sida ba menua nya munsuh penda berani agi ngachau kenu ku cherita. Ingat kitai munsuh. Iya ke nama tuai rumah Munsang suba deh. Tuai rumah Munsang nya agi idup nya suba. Kenu ko cherita. Nadai nadai mati nya semina maga enggau jilan ja mati. Tu orang ke nemu ngalil baya suba. uhh Nyadi nya ja iya ke agi idup. Tang gandai udah iya ke bebini jadi enggau mayah iya nadai ngingat ke ka ngayau tauka ka ngiga tuai rumah Munsang nya agi. Nyau nyau betaun taun bisi menua taun meniga taun kenu ku cherita sida gandai ti nadai mindah sida serumah nya penyamai laban nadai orang bukai ngachau ngelama tu orang rumah bajut nya bekenya ga nadai orang berani ngachau laban kebuah pia dua buah rumah tu enti bisi orang ngachau endang sigi besaup bepadah betulung bepangkung ketawa. Ngambi ke pangan diri ulih nyaup menulung enti bisi musuh pia ko. Nya kebuah orang ke semak nya nadai berani ngachau sida tu agi. Ya. Nyadi nyu telunga lunga sida gandai tu tadi laban meda orang ti lama amat nadai ngachau. Kenu ku cherita. Nyadi gandai pan nyu bisi anak begulai enggau mayah empa pengelama iya nya enda mindah. Neh. Nyadi penyelai utai ke nyadi, sida gandai tu udah nadai mindah nyau bisi berapa taun sampai nyau bisi anak. Baru ada deh anak gandai nya tadi. Anak gandai kenu ku cherita anak gandai enggau mayah gaga ke nama laban anak seduai tu indu lalu gaga ke seduai nama Entayang suba kenu ku cherita anak gandai enggau mayah tu. Nyadi baru. Empai entu besai endar meh anak seduai nya deh. Kira bisi iya. Baru setaun pia mumul. Manah amat benung nyamai dikayam anak seduai nya deh indu. Nyadi maya nya ingat kitai tuai rumah Munsang tu iya nyau berunding meda bala sida gandai tu nadai ngenatai kediri ngagai sida iya. Enti sida gandai tu agi tegal kering. Enda patut sida enggai dapat kitai kitu nemu sida kitai tu agi bisi suba deh. Pia deh ko Muzang tu. Nya deh pelaba ke udah nadai penegal pengering agi. Enda patut ngering nya belama-lama. Pia deh ko enti enda mati. Tang kam nya udah mati nya nadai kitu. Tang enti enda mati iya udah enda dapat agi. Nyadi tu peluang kitai. Aku tu udah meh. Nyu enda entu dapat, pia ku Terung Musang, tang ngandal ke bala kita nya. Malu amat kitai. Udah dalah ke dua iko aja suba orang ke ngalah kitai pia deh ko nya. Angka sida nyu nemu nya gandai kini. Nyadi kenu cherita tuai rumah Musang lalu nesau bala sida iya ke patut dibai. Iya nya semina nyadi ke bala aja laban munyi ku iya nyu udah enda dapat tang ka enda malas ke utang sanda orang ke udah munuh bala sida dulu suba. Ya deka tuai rumah musang nya nyadi iya perlu ngumpul bala sida iya ke patut dibai. Tu maya kitai bebalas. Pia deka nyadi kenu ku cherita betul maya nya udah digumpul sida iya pan lalu merau. Ngiga endur sida gandai suba. Ingat sida iya. Ukai enda ingat sida iya. Bisi endur seduai ngalir baya suba. Nyadi datai ba endur nya kenu ko endur sida tiga iya. Sida iya ka bejaga-jaga. Nyadi kenu ko cherita laban Munsang tu siko ari orang ke nemu tusun urat baya. Enti baya udah nego utai ke dipegai iya, baya sigi enda engkebut. Aa nya ke utai ke dikenangi ke. Nyadi maya sida iya ke merau kenu ku cherita perau Sida Munsang tu enti iya beranyut ari ulu nyin ngagai menua endur sida ngalir baya suba. Iya sigi dia menua sida menua sida gandai nya deh. Durul ke uwi anak kira iya panjai bumbah iya pemanjai deh kala mai kin ba perau sida iya. Nyadi uwi anak nya tampung ari perau siti ngagai perau siti bela durul kala mai kin magang nya. Bapa buah perau sida begembar. Nyadi ui anak nya kenu ko cherita endang sigi udah dibacha udah dibacha tuai rumah Munsang. Enti baya nya tetegu ke ui anak nya baya sigi enda ulih ngelaban agi lalu enda nadai meh enta melepo ke nya aja kenu ko nadai ulih ngelaban. Aaa nya kebuah sida ngaga utai ke baka nya dulu beratung sida nya perau begumbai magang nyadi nya ari pun ari endur. Tuai rumah Munsang nya meh tadi nya. Kenu ko. Uji maya gandai nyerang ke suba nama iya enda berani ke neh ti iya nemu baka nya. Tu iya nemu ngalir baya maya gandai ke nyerang suba engka iya enda sedia kini. Nyadi sekali tu sida besedia ke utai baka nya. Nyau baka akit perau sida tadi bai dawai nama tu wi anak magang durul ke. Ari perau nya kala mai kin. Pama baya ka ngachau sida sigi tu dulu tu tegu ku wi anak nya. Wi anak nya udah dibacha tuai rumah Muzang kenu ko. Nyadi amat nyau datai ba pendai ukai pendai nya endur sida ke ngalir baya suba nadai ga sida meda baya melepo nadai ga baya berani. Ngachau sida kia kenu ko laban angka amat takut ke nya baya tu tadi. Meda baya nya nadai ui anak ne tadi lalu tinggal sida ba perau sida lalu sangkai malam hari sangkai ba endur sida gandai dia pia deh ko nya. Nyadi kenu ku cherita sida lalu Enda ukai ba endur sida gandai, enda jauh ari sida gandai. Sangkai sida dia, sida lalu bedarat ngagai rumah sida gandai, kenu ko. Nyadi bedarat sida kin tadi ninga amat tak sunyi rumah sida gandai nya. Nya meh rumah sida gandai deh. Sida enggai natai ke empu dia ngena perau. Bedarat sida ari jauh laban sida sigi ka ngalah ke rumah nya, kenu ko. Nya tinduk orang ditu. Nadai orang. Nadai sida agi chapuh. Pia deh ko Munsang kenu ko cherita. Nyadi nama deh nadai baba bas ke rumah laban nya sigi ka ngalah ke rumah nya. Nya ja rumah ke dia iya ke semak nya. Nyadi rumah bajut tu tadi. Ti pangkung tawak dinga ke kenu ko cherita. Dia meh sida lalu niki. Laban gandai aja orang ke dikenangi ke sida dia. Nyo niki sida tadi sida lalu nyerang rumah orang nya kenu ko. Nemu meh sida iya orang ke bisi nyerang rumah nya orang rumah nya dia meh gandai tadi lalu manjung lalu mangkung ketawak iya. Iya pengasuh bini enggau anak iya rari mayah enggau. Entayang tadi neh asuh rari ngah belakang rumah iya ngelaban orang dia. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida serumah bela begau magang. Nyadi enda lama udah nya orang ke ari rumah Bajut pen datai ngesah ke iya kenu ku. Nyadi bala munsang nya tadi ku jaku sida ka nyerang rumah dia lalu empai. Bulih orang sida iya laban ga besatup begandai. Taja pen gandai nya udah tuai, udah nyu nyu enggai agi ngayau meh ku jaku ka nya. Kira ka nyamai diau da rumah. Tang mayau bisi munsuh baka nya agi tegal gandai tu. Agi enda ulih laban sida. Ingat kita orang ke tuai siku suba ke nya tentu diberi baya suba deh gelung buk. Kena nyadi ke pengering gagah iya aaa kuyung. Nya meh enggau gandai ngetan ke rumah dia kenu ko. Udah nya nyu datai orang rumah bajut nyadi munsuh ke datai ku jaku ka ngalah sida dia tang munsuh ke nyau lingkup dia. Tuai rumah munsang ka enda sempat mantai ke puchau tusun urat baya iya nya. Iya pun udah laban gandai kenu ko nya. Nyadi munsuh mati dia magang nadai pulai kediri kenu ko. Sida enda nemu perau munsuh nya dini. Laban kira engka bedarat meh nya. Enda nemu dini endur perau munsuh nya. Pia deh. Laban meda sida tu bisi tubuh te bisi niki ke rumah deh. Nyadi kenu ku cherita nyau tawas ari munsuh sigi lama udah nadai enda setengah malam sida iya ngelaban nya. Ni tulung orang ari rumah bajut munsuh nya udah ambih dia. Nyadi udah munsuh nya ambih ari nyau tawas nya baru sida iya bela. Mumpung pala engka munsuh ke bisi dia deh tunu sida iya tu bangkai munsuh pala disalai sida iya bela ngambi sida iya nadai mayuh sida tu tadi deh berapa buah perau aja. Nyadi kenu ku cherita udah sida nyalai nya laban enda nemu perau bisi ari ulu rumah sida iya tinggal ku orang neh. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu endang baka selama tu. Bela nyalai ungkup terempu. Bela engkah ba pedilang terempu. Nyadi nyau bapa hari udah nya kenu ko uhh nya baru sida iya bejalai tepeda ke perau bala sida tu tadi endang ari ulu pendai sida iya. Ari ulu pendai sida iya kenu ko cherita. Nyadi utai ke nyadi enda disadang kitai nyadi. Siko baya ke enda entu dapat, enda entu besai melepo angka ke tetegu ke uwi nya laban uwi nya tadi ke durung sida kai. Kada enda kena puchau nya tadi meh nya uwi nya udah dipuchau ke musang. Nyadi baya nya enda entu besai kenu ku cherita gandai meda nya gandai nemu nya leja udah kena laban. Tusun urat baya te. Tang taja pia baya nya enda mati lemi tulang aja. Nyadi gandai ngambi baya nya debai gandai ke pantai didup gandai manah udah nya baru gandai meda iya regas gandai ngelepas ke iya kenu ku cherita. Nyadi udah nya nadai agi meh munsuh. Nyadi bini gandai enggau anak gandai penyu pulai ngagai sida iya kia tadi udah pulai ukai maya tu tu. Enda sebut kitai pulai tadi. Nyadi pengidup sida udah tu nyau nyamai senang nadai agi munsuh deka nangi semak nya. Nyadi cherita gandai abis ditu iya. Gandai tadi udah bisi anak nama indu nama iya Entayang anak gandai tadi. Nyadi kenu ku cherita Entayang tu suba iya nyau nyau besai nyau tuai. Nyadi manang Entayang tu kenu ku cherita. Orang ditu nyebut tai nadai cherita panjai tu semina dep padah ke iya entayang tu nyadi manang enda nemu lah kitai aku tu macha tu aja amat ke enda enda nemu laban mayuh orang setamang nama deh kala aku ninga cherita manang entayang aku asai ke bisi mudah mansa cherita tu nusi cherita tu bisi laban ba menua kami bisi ga tu manang entayang ke diau ba Telok Muran bisi. Teluk Muran nya, ku kumbai kami Teluk Muran sigi endur baya maya ke numbak ke orang nyadi baya suba. Ngerantau lungun lebuh kai seberai rumah kami nya ba menua aku Suang din. Nya nya entuk sehari tu meh nama teluk nya kumbai kami Teluk Muran uhh bisi nya din. Nyadi peninga uhh nya aja ga cherita gandai. Ambih naka tu nyadi aku arap kita teperindang nyadi ba cerita ke bukai aku nguji ngenatai kediri enggau cerita ke bukai udah tu laban cerita gandai baru udah abis rindu menimat ninga tu tang ba tu beri orang ngaka tu aja ngagai aku arap ke kita mujur semua pengawa gerai gerai selalu nya aja terima kasih peninga.